Oke sahabat, saya akan memberikan tutorial cara memperbaiki mesin cuci bagian pengering tidak berputar ya sahabat. Nah, saya tes dulu sahabat. Coba dengar. Di sini tidak berdengung. Coba dengar baik-baik, perhatikan sahabat. Tidak berdengung sama sekali ya. Nah, saya cabut dulu colokannya sahabat. Jadi permasalahannya di bagian pengering sahabat. Saya geser dulu. Oke sahabat, setelah seperti ini saya bongkar semua dulu batunya sahabat. Agak susah bongkarnya sahabat karena bautnya sudah karatan, jadi agak lama kita bongkarnya sahabat. Nah, setelah terbongkar semua kita angkat ke atas sahabat. Tuh, kita lihat permasalahannya, apakah bagian kabelnya yang putus atau bagian switch pintunya sahabat. Nah, kita periksa bagian soket switch pintunya sahabat. Di sini tidak bersentuhan dengan baik sahabat pada saat ditutup sahabat. Nah, di sini saya akan akali dengan cara karet yang sederhana alias 0 rupiah sahabat. Nah, saya ambil dulu alatnya sahabat. Nah, ini dia sahabat, karet bekas dari LPG. Kita potong dua sahabat. Nah, yang satu ini kita ambil. Kita taruh di bagian paling atas sahabat, supaya terdorong ke bawah, supaya lebih bersentuhan dengan baik sahabat. Nah, seperti ini sahabat. Coba saya perdekat dulu supaya lebih jelas sahabat. Tunggu. Nah, coba lihat sahabat, seperti ini cara pemasangannya. Ya, kita tutup dulu, baru kita tes ya sahabat ya. Oke, saya colokkan dulu ke listrik pas. Nah, normal kan sahabat? Ini jurus 0 rupiah sahabat, cuma karet bekas dari LPG sahabat. Nah, mati, tutup. Nah, normal sahabat. Terima kasih banyak yang sudah menonton sampai habis sahabat.